Ibinglay tala ang daytoy ko naton nga short nga police report nga adda pa lang iti pakainaigan na daytoy ko naton nga nag-viral nga post ditoy na ayan ti social media suknan iti reklamo iti maysang commuter ditoy na ayan ti transport group iti Holy Ghost Extension Rota anya Bombol Fred. So maysa 29 barker wenno driver residente sa di Holy Ghost Extension Baguio City ti nagreport ti kapulisan suknan ti reklamo kontra ken kuana anaawat daytoy iti report ti kapulisan sigun ti driver nakaawat daytoy ti mensahe manipod iti leader maysa babae nga dan iti legal nga ita tinangreklamo ken kuana iti opisina iti Land Transportation and Franchising Regulatory Board iti Cordillera Administrative Region kalpasan ang maatap nga inbabain na kano tinaso a babae ti sango dagiti dadduma pasaheros. Sigun iti complainant a babae binagaan kano iti driver or daytoy ni nagreport iti police ti babae a bumaba daytoy iti jeep iti loading area sa Good Taste Restaurant rason tapno bumabamat daytoy gapu ti maatap a behavior ti driver na ibabain ti babae rason tapno bumaba dagos. Gapo iti dayta complaint ti babae nag-secure ti CCTV footages ti driver tapno matulungan a malinisan tinagan daytoy. Kamalaman ti April 17 nagturong daytoy iti administrasyon iti Baguio Center Mall tapno nag-request iti CCTV recordings. Pinatgan met daytoy ti naso nga administrasyon a mabuya ti driver iti CCTV. Bahay ti panagbuya na naobserbara na tilugan na tinaso ang nga area ang awan tinyaman a pasahero abi mabasadyaya. Nag-request daytoy na mabalin ang makaala iti kopya ang nabalakada daytoy nga apan umuna agala ti request letter manipod iti kapulisan tapno makaala ti kopya ti CCTV. Kalpasan di dayta nagturong dagitoy ni kapulisan tinaso a building tapno extract ti kopya ti CCTV sada nga impabidyo ti driver babaan ti cellphone dagitoy. So daytoy na ko nato nga blatter manipod kadagitoy ni kapulisan regarding matlang dito na issue nga nag-viral idi last week ayan ti social media. So iti pa nagturong tayo mat mismo dito na anti Holy Ghost Extension kada dito na pagparparadaan dagito na jeep Alfred awan iti napasamak nga strike ita nga Monday kasi di ba anti social media base anti complainant nakalanad nga at dati imbaga adaytoy nay dispatcher or driver nga ko natayon nga no awan ti agbiyahe no Monday or itangal daw ket pabasulin da daytoy nay ko natayon nga nagreklamo ket kinumpirmar tay mat nya Bombo Alfred nga awan iti napasamak ni strike actually ongoing iti panagbiyahe da tuloy-tuloy iti biyahe da Bombo Alfred kan daytoy na hearing da regarding daytoy nga kunato nga reklamo nga mapasamak iti alas 2 iti malam itang aldaw so di resulta padaanan tayon tupan niya Bombo Alfred ito na side dagito ni drivers especially daytoy ni former nga president PUJ dito ni public utility jeepney drivers dito ni anti Holy Ghost Extension and at the same time agdama nga barangay Kagawan niya Bombo Alfred kunana nga iti first nga incident kasi lang nga duwa nga gundaway nga incident dito niya Bombo Alfred kuna dito ni nakomentaryo iti first nga incident sigun kan kuana nga ikat imay dito ni babae or dito ni commuter nga nagdamag pinagdamagan na daytoy ni may nga dispatcher dinamag na no manu iti pasahe isu nga simumbat met daytoy ni dispatcher kunana regular 20 pesos dagitoy na students PWD seniors 16 pesos so apaman ngayon baga na data nga inlanad na data nga kunatayon nga fair iti agdama ditoy ni anti Holy Ghost pimanaw kano daytoy na babae saan nga naglugan ngam iti kamaluman iti umiso nga aldaw Bombo Alfred nagsubli daytoy ni babae nga naglugan sana nga ibagbaga nga ipangpanggag kadag ito ni drivers dispatchers nga urayan da kano iti pawag manipod iti Land Transportation Office niya Bombo Alfred. So hantay mo ninya tinapasamak during that time ngam idi the following day Bombo Alfred the next day nagsubli manen daytoy na ko nato nga complainant nga babae nga naglugan birbirukan na kano iti balikas na gamin Bombo Alfred kuna kano daytoy ni babae ayan na nga ginatangsit nga dispatcher kuna naket na iranamet nga nangag daytoy na dispatcher ajay balikas iti babae iso nga kasla na sa ira sa jiriknana iso nga inbagana jay kunatayon nga no awan iti agbiyahe no Monday pabasulin da dagitoy na kunatayon nga agreklamo which is nanggagmat daytoy na complainant nga babae niya Bombo Alfred so
Kaslakas jay iti napasamak Bombo Alfred base mo't iti istorya ken panakyuman tayo kadag ito'y na drivers ni Bombo Alfred. Halos same lang iti istoryada regarding daytoy ni babaeng Bombo Alfred ngam no pay kasta si sasagana mo't kiti dagitoy ni drivers nga mangsamo daytoy na kunatoy nga in pila daytoy na may sa complainant kontra katagitoy na drivers ditoy na anti-Holy Ghost extension Bombo Alfred ngam inlawlawag met dagitoy na drivers especially daytoy na leader ta nya Bombo Alfred nga dayti napasabak nga public consultation para iti temporary increase which is isumot nga which is the majority dagitoy ni constituents dagitoy ni commuters ngay kat imanugot na met para iti temporary fare increase so ulitak alas 2 iti malam iti hearing da so padaanan tayon tupay iti further or resulta daytoy ni kunatayon nga first hearing at nandaytoy ni reklamo iti maysa commuter kadagitoy na drivers ina anti Holy Ghost kasi manamnama nga dagitoy na daduma nga drivers from the Holy Ghost extension ngay kat makipasat da iti hearing barangay officials ngam adalata nga da iti mapti nga agbiyahe nga mang-cater para kadagitoy na commuters iti Holy Ghost Bombo Alfred. So dayta man iti update manipod dito ni iti Holy Ghost extension na Bombo Alfred. Okay. Patrol sa ISA, Bombo Navigantes ISA, Bombo Radio Philippines #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo.